Èske nou koné kosa i vé dir èt an pé ? Èske nou la fine ékspérimanté sèt pé-la ? Pétèt nou la fine antann parlé d'moun i di, nou vé la pé. Fine antann parlé, néna la guèr, nou vé la pé. Fine antann parlé d'moun la di, lès amoin trankil. Mi vé la pé. Mé sé koi sèt pé ? Èske nou la fine toushé a sa dan nout vi ? Ou èske nout tèt lé touzour antrinn rodé in sitiasion ou nou poura èt an pé ? Èske la pé i ariv de sèt manièr-la ? Èske nou pé kréé la pé ? Ou èske la pé, sé kèlkshoz kan nou vé pli rien ? Kan léspri lé inaktif, mi vé dir. Parske kan nou lé touzour antrinn fé dé shoz pou pouvoir fé arivé in sèrtin konfor, in sèrtin bonèr, ou moin nora pi de problèm, bin, nou apèl sa pétèt la vi idéal. É ladan, nou kroi néna la pé. Donk, nou kour dèrièr sa. Nou kour dèrièr sèt kiétid, si ou vé. É dan sèt kiétid-la, ébin, tout in vi, nou fé sa parske, an fèt, nou la poin la kiétid, parske tout nout vi, nou lé antrinn fé in afèr pou alé rodé sèt kiétid. Donk, ou vé de larzan, ou vé la sitiasion lé aranzé a out gou pou ke ou puis èt dan in av de pé. Donk, tout out vi, ou kour pou gagné sa. Ou dézir sa é ou vé èt a se randévou-la. É kan ou ariv laba, ou lé pa satisfé. Parske néna touzour kèlkshoz i vien pou anbété la sitiasion. Ou néna tout sak ou vé. Ou néna out ti pisine, out fanm, out larzan, out mézon. Mé néna in afèr i ariv, i déranz ankor tout le prosésis ke ou la mèt an plas. Donk, tousa, sé, i sanm, in, si nou rogard bien, sé la vi ke nou néna pou la plipar d'ant nou, sé sak nou fé pou pouvoir gagné in ti pé de répi, in ti pé de kontantman. É nou apèl pétèt sa, nou apèl sa le bonèr. É an fèt, ladan, néna ke dé problèm. Parske kan ou la gagn se bonèr-la, ébin, dèrièr le revèr de la méday de sak ou la gagné la, néna le déplézir. É la touzour été konmsa. Donk, sé koi sèt pé ke nou parl tan dopi dé déséni é dé déséni ? Lé gran saz ont parlé de sèt pé kom étan in nirvana, kom étan kèlkshoz ki te fé sortir de ce que tu vis habituellement. Sé koi sèt pé ? Èske sé pa kan nou arèt rodé in afèr pou èt bien ? Parce que dès le moment où tu as arrêté de chercher, de faire des choses pour pouvoir avoir ce que tu attends, c'est à ce moment-là qu'il y a la paix. C'est-à-dire que ton esprit ne fait plus rien. Tu n'es plus embarqué. Ah, c'est à ce moment-là que l'esprit fait plus rien. Ou lé pi anbarké dan lé zafèr ke ou vé gagné. Ou lé libéré. Ou lé libéré du bezoin de aktiv aou pou fé an sort ke ou va gagn in afèr. Donk, tout laktivité ke ou néna, sé pa sa k'on apèl la pé. Sa, sé zistoman l'anti-pé. Sétadir ke tout léspri lé okipé avèk sa. É lokipasion, i fé ke ou lé toultan an biznès avèk tout sak ou vé. É ou lé zamé satisfé. Donk la pé, sé kan ou atann pi rien, kan ou vé pi rien fèr pou gagné sat ou vé. Parske kan ou vé pi rien, alor ou lé an pé. É a se moman-la, bin, tout sak i ariv, i bouskil pa ou, parske ou vé pa rien. É néna plin zafèr i ariv dan la vi ki bouskil anou, parske nou vé, parske lé zamé a nout gou. Mé sé kan ou vé pi rien ke na tout lé shoz i ariv, i ariv, plin shoz i ariv. Mé na poin rien i pé bouskil aou, puiske ou lé lib de sat ou vé. É sat ou vé, ébin, sé in afèr i fo ou kontrol, i fo ou aranz pou gagné. Donk, léspri lib, sé sèlman in léspri i vé pa rien. Sa vé pa dir ke na poin rien i ariv. O kontrèr, la vi i kontinié de koulé, li. Mé ou, ou lé la, ou obsèrv, ou vé pa rien, ou va pa zoué avèk lé zafèr. Ou lès tout koulé. Néna in aksidan, néna in mor, néna dé problèm larivé laba, i ariv. Ou mélanz pa avèk sa, ou réazi pa. Ou di pa sé bien ou sé pa bien, ou noré di fèr konmsa ou konmsa. Parske la, out tèt i rokomans azité é out tèt lé pi an pé. La pé, sé kan ou aksèp sat néna, san rien vouloir d'ot ke sat néna. É a se moman-la, sat i se pas, sé pa in afèr ki vien de out sant égosantrik, sat ou vé. Sé in afèr ki vien de sak la vi i propoz. É la vi, dan tout sa grandèr, li lé sat li lé. Donk, sa va touzour arivé. Le bon, le mové, le pti, le gran, le gra, le mèg. Mé la, aou, ou fé pa rien. Parske sé kan ou fé in afèr ke ou déranz sa. Kan ou vé organizé, sé la ou déranz lord natirèl dé shoz. Parske la vi, sé in ord natirèl. Si ou lès pa sa fèr, ébin, ou va kas lord natirèl. Parske nou, lé zimin, nou lé pa an pé, nou fé la gèr avèk sa. La gèr avèk sat lé pa a nout gou. Donk nou vé aranz, kontrolé. Toultan, nou aranz, kontrol. É parske nou fé sa, ébin, néna de kao. Parske lord natirèl dé shoz lé pa rèspèkté, lé pa aksèpté. Sétadir ke ou réazi avèk. É kan tu joues avèk konmsa, ébin, tu subis. Et tu trouves que tu subis la vie. Ou di, je suis malheureux parce que moin la subi. Sa, sa é sa la ariv amoin. Mé la arivé a ki ? A sat la éséy fé in afèr avèk. La réaksion ke navé, la fé aktiv aou pou fé in afèr. É se aou la, sat la fé in afèr la, ébin sa, sé le sant égosantrik. Parske li vé ke lé shoz i soi a son gou. Li èm pa tro ke lé shoz i vien déranzé. Parske sak i ariv, i déranz tout sa. I lès pa ou trankil. É ou, ou vé ke tout lé trankil. Bin, sa vé dir ke ou lé pa an pé. É in moun an pé, bin, li fé pi rien. Li lès lé shoz èt. Parske li la konpri ke li lé pa sa. Parske kan ou zoué avèk sa, le moun i zoué avèk sa, le pèrsonaz ke néna dedan, sak i zoué le rol la, ébin, sé pa ou. Sé in pèrsonaz ke ou la forzé avèk out lèkspérians é ou vé ke lé shoz i resanm out lèkspérians. Donk ou éséy kontrol, sé sa le pèrsonaz. Mé la ou la idantifié aou avèk sa, mé ou lé pa sa. Ou lé in ot zafèr. Ou lé odela de sak i devré èt. Donk, si ou fé in afèr pou fé vnir la sitiasion kom ou i èmré, sé pa ou i vé sa, sé la pansé ke ou néna, é sé le pasé ki vien é ki di, moin, mi vé kontinié a rèsté kom avan. Donk, tout i kontinié parèy, i répèt, i répèt. É sé se mouvman-la ke nou apèl le pèrsonaz. Le moi, l'égo, sé ladan. Sé dan se mouvman-la. Le mouvman ki vien du pasé, ki vien dan le prézan é ki lé anvoyé dan lèspoir. Tout sa, sé le pèrsonaz ki vé fé an sort ke lé shoz i kontinié kom dabitid. Mé tout sa, li pé fé sak li vé. La vi ne va pa shanzé pou sa, parske sak li vé, sé kékshoz li pé pa réalizé, parske sak li vé, déza li, an tan ke pèrsonaz, li égzis pa. Donk tout sak li vé, sé pou ranpli in afèr ke li vé pou fé égzis ali. Donk, tout sa, sé de léfémèr, sé pa vré, sa na okin sans. Parske sak ou lé, i pé pa èt ot shoz ke sak ou lé. É sak ou lé, sé rien. É sé sa, le pèrsonaz, li la konstrui ali sur sèt baz-la, parske li la voulu fé an sort ke sak rien la, se rien-la, li vé pa èt konfronté a sa. Donk, li fui kékshoz ke lé réèl pou pèrmèt ali de fé valoir ali dan in afèr ke li pé montré, laparans. Mé laparans i égzis pa. É sé in afèr, sé d'van. É i sanblré ke, tu vois, tout nout vi, nou lé dan sèt aparans-la, nou vé fé valoir anou, toultan nou vé in afèr, é nou lé zamé satisfé, é ke kom nou fé toultan sa, ébin, néna in konfli. Néna in konfli ant sak lé vré é sak lé pa vré. É nou lé zamé an pé. Nou koné pa kosa i vé dir la pé, parske kan néna la pé, néna in ord absolu. C'est-à-dire, tu n'es plus tourmenté avèk tout sak ou doi fèr pou aranzé la sitiasion. Ou lé lib, lib d'èt sak ou lé. É sak ou lé, sé rien. É dan se rien-la, néna la pé, parske na pi rien, na pi de shoz, na pi rien pou zoué avèk. Tout lé an pé, lé kalm, lé pézib. Na poin rien. Sé a partir du moman ke le pèrsonaz i vien ladan é li kré le kao. Donk, le pir ènmi sur la planèt, sé ou mèm. Mé ou koné pa ke ou la été idantifié aou avèk in afèr lé pa vré. Donk, si ou la konpri ke ou lé pa vré, bin, tout de suit, le pèrsonaz na pli de sans. É ou repran out léta natirèl, ou revien a out léspri, ou revien a ou mèm, é ou lé la avèk sak ou lé. Ou viv sak néna, ou viv kisa ou lé, mé pa sak ou èmré viv. Alé.